Woi, subscribe gak? Kalau enggak gue pasung ke erang-erang lo. Enak jadi mama. Cakep. Malam minggu cukup di kamar. Cakep. Nggak enak jadi ABG. Cakep. Malam minggu keluar nggak dapet kamar. Enak jadi ABG. Cakep. Malam minggu di luar. Cakep. Yang listrik aja di luar. Enak jadi mama. Cakep. Pacaran modal daster. Cakep. Nggak enak jadi ABG. Cakep. Nggak ada modal pasti ditinggal. Enak jadi ABG. Cakep. Punya baju bagus-bagus. Cakep. Gak enak jadi mang-mang. Cakep. Kemana-mana pakai daster. Yeah. Daster bolong. Yeah. Bau bawang. Yeah. Bau terasi. Yeah. Bau nasi. Enak jadi mama. Cakep. Pacaran nggak perlu pakai Twitter. Cakep. Suami datang tinggal diputer. Gak enak jadi ABG. Cakep. Pacaran lewat HP. Yeah. Modal motor. Yeah. Itu pacaran apa narik ojol? Enak jadi ABG. Cakep. Bisa milih yang gede-gede. Yeah. Heh, lu parkir itu tukang gade. Cakep. Lu pikir gua nggak gede? Kue balu sayur tempe. Cakep. Kue tahu modal lu cuma KJP. Baru dapat duit segini nih, mana cukup ini setoran. Nih bang. Ya. Apa nih? Kasih lu buru-buru ini kebelet nih. Nih baca dulu nih, lu bisa baca kagak? Iya, sudah baca gua. Ya udah sini bayar dulu. Ya lah, belum juga boker, udah disuruh bayar aja. Ya udah, masuk. Awas lu ya kalau bohong. Iya, bohong amat sih lu. Udah. Lumayan nih, ada tambah-tambahannya nih. Jangan-jangan dulu, bayar dulu. Ogah, ngapain bayar? Lah kok ogah, kan lu udah berak, bayar 3.000. Emang gua boker, tapi kan gua bawa lagi nih. Nih buat lu, kayak kagak bayar gua. Gila lu ya, bayi dikasih gua ya. Kalau ketemu, gua bikin muak lu. Bang, anterin gua berak yuk. Ntar gua kasih 2.000 dah. Tapi besok gak duitnya. Apaan sih lagi lu? Ntar gua kasih 2.000. Bisa sebutin. Lapar gua nih. Sama, emang lu doang. Pesen makan gitu. Ntar dah, gua telepon dulu. Yaudah buruan, lu lapar gua nih. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan jangan di pizza ntar jauh. Ada yang bisa saya bantu? Maksudnya ada yang bisa saya bantu? Oh. Mau pesen apa ya? Siapa yang mau pesen? Orang saya mau beli pizza. Ya. Iya. Lah sama aja toh. Yaudah ya, dua. Yang satu pedes. Gua sedeng aja, nggak pakai toge. Yang satu sedeng ya bang, nggak usah pakai toge. Hei, rantang penjara. Lu kata lu mesen ketoprak. Ya, adanya ketoprak kan? Bukan adanya ketoprak. Sapu kantin. Ya udah bang. Buset, apaan yang udah lu? Nggak jadi. Lah bocah nggak jadi bader amat ya, ngerjain gua lu romanya. Abangnya marah-marah mulu kan. Lagi dapet kali, Bi. Pancing nenek-nenek. Ya udah bang, teleponnya ntar lagi ya bang. Saya lagi sibuk nih. Ujuk, dimatiin. Ketemu lu, awas lu. Gue endrin lu. Tukang bubur sekarang aneh-aneh ya, Kor. Buset. Lu bantuin apa ini? Ogah, orang mah naik Alphard kek, Rubicon kek. Ini juga nggak apa-apa dah. Lah ini Vespa butut dipiara. Keren kagak? Ngebul iya lu. Syukur Neng, alhamdulillah. Butut-butut begini juga dia saksi cinta kita berdua. Cinta-cinta kalau lu berair. Kayak tetangga kita noh, jalan-jalan mulu, pakai tas Dior, makeup Chanel. Lah gua boro-boro. Kan lu tiap hari jalan-jalan juga Neng, ke Keramat Jati noh, buat bakal masak kita. Maksudnya ke mall bang, ke mall. Ya elah Neng, ngambek bae. Ini kalau udah tuker tambah laki, gua tuker juga lu. Neng, cintaku padamu memang tak seindah surat cinta untuk Starla, tapi cintaku padamu lillahi ta'ala. Lu ngapain berdua? Diem-dieman aja. Lagi merahan ya berdua. Barangan aja lu kalau ngomong. Cie-cie. Apaan lu cie-cie cie-cie? Motor gua mogok nih, bantuin ngapa? Mogok kenapa emang bang? Aku nih ngambek baik, kakinya kali. Udah 10-11 tahun gak ganti-ganti, mesti disetrum. Gampang itu mah, gua juga bisa. Serius lu? Ya udah, tunggu bentar. Lu yakin bang si Piki bisa nyetrumin aki? Gua sih nggak yakin, tapi gua yakin lu bakal dampingin gua selamanya. Yuk, pindah pemesnya. Yuk. Bang, ini Kiki kemana ya? Lama bener dah. Ah, udah. Lama banget dia. Bang, ini kakinya udah gue setrum. Aduh, bukan begini juga, Piki. Ini kan nyetrum aki. Ini aki-aki. Mati dah nih aki-aki. Aduh, gimana ini ya? Ayo, Bang, cabut aja yuk. Yuk. Awas ya kalau ketemu lu ya, gue bikin penyok lu. Ah, baru dapet duit segini. Langka banget ya sewa, pengaruh musim hujan kali ya. Hah, laris manis Tanjung Kimpul, mudah-mudahan hari ini banyak yang boker dah. Apalagi sih, gue kebelet ini, buruan apa pengen berak. Nih, baca nih tulisannya nih. Masih umum itu udah, buruan, aduh. Ya nggak boleh masuk berarti. Apa sih nggak boleh masuk? Silong. Iya. Lah itu orang boleh masuk. Lah dia mah boleh. Gue bayar dah, gue bayar. Ini bocah melugur banget ya. Baca nih, baca. Iya itu udah gue baca masih umum. Gue boleh masuk dong. Pokoknya lo kagak boleh. Makasih ya. Awas, apa? Kagak boleh. Gue pengen berak ini, kebelet. Awas, kata nggak boleh. Ayo, masuk. Tuh kan keduluan lagi. Kenapa sih gue nggak boleh masuk? Sombong amat. Lu kagak bisa baca ya? Nih gue ajarin nih. WC um khusus um anak kecil kagak boleh. Itu mah om kan. Ya pokoknya nggak boleh. Nah, kenapa sih lu? Lu sih kan. Nah, lu mau ngapain itu? Makan tuh, makan. Ih, dia dari celana. Ih, awas lu ya kalau kemari lagi. Gue bikin drabul nih. Ih, makan tuh. Enak jadi mama. Cakep. Kantornya di dapur nggak kena macet. Enak jadi bapak-bapak. Cakep. Siang minum kopi, malam minum susu. Nggak enak jadi bapak-bapak. Cakep. Berangkat pagi, pulang letoy. Enak jadi bapak-bapak. Cakep. Berangkat pagi, pulang kapan-kapan. Enak jadi mama. Cakep. Dandan sedikit, cantiknya selangan. Enak jadi bapak-bapak. Cakep. Bini yang nyuci, gue yang ganteng. Gak enak jadi bapak-bapak. Cakep. Dandan bolak-balik, tampang gitu-gitu aja. Ya. Anyap. Ya. Kayak gorengan adem. Enak jadi bapak-bapak. Cakep. Bini yang masak, gue yang kenyang. Enak jadi mama. Cakep. Malam Jumat pura-pura nonton TV. Ya. Pura-pura tidur. Ya. Pusing gak tuh adenya? Enak jadi bapak-bapak. Cakep. Bini bisa lebih dari satu.